Morena ke modibedi wa gago, sefela sa dithatogo. Ke tla tsholeletsa matho a me kwa dithabeng, thuso ya me e tla tswa kae? Thuso ya me e tla tswa kwa go Jehova yo o dirileng godimo le lefatshe. Ga a kita a leseletsa lono la gago go tshikinyega, yo go dibelang ga kita a o tsela. Bona yo o dibelang Iseraele ga kita a o tsela, le fa e le go robala. Jehova ke modibedi wa gago, Jehova ke moriti wa gago ka fa ntheng ya letsogo la gago le le siameng. Letsatsi ga le kita le go thapela motshegare, le fa e le ngwedi bosigo. Jehova o tla go dibela mo bosuleng, o tla dibela moa wa gago. Jehova o tla dibela go tswa ga gago le go tsena ga gago, go toga fano gompieno le go ya bosakhuting. Irile ba nthaya ba re a re ye kwa ntong ya ga Jehova ka itumela. Dinao tsa rona di eme mo teng ga dikgoro tsa gago, wena Jerusalema. Jerusalema o agilwe jaaka motse o kitanyeng, kwa ditso di thatogelang gona. E bong ditso tsa ga Jehova, go nna tshupo mo go Iseraele, go ntshetsa leina la ga Jehova malebogo. Gonne ditulo tsa bogosi tsa katholelo di beilwe gona, e bong ditulo tsa bogosi tsa ntlo ya ga Dafite. Rapelelang kagiso ya Jerusalema, ba ba go ratang ba tla thogonolofala. Ga go nne kagiso mo teng ga dithako tsa gago, le go thogonolofalela mo teng ga mato a gago a dikgosi. Ka ntlha ya bana ba ga rre le bankana ba me, ke tla bua jaana ke re kagiso e nne mo teng ga gago. Ka ntlha ya ntlo ya ga Jehova Modimo wa rona, ke tla go batela se se molemo. Rapelelang Jerusalema a belwe kgotso, se fela. Amen.